Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel beer, hanapin ang code sa crown. Kung meron, panalo ka! Iscan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Indogabus. Aldaw po kita ngunyanin Martes. Pizza 14 kan bulanin Disyembre taon 2021. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio si Jimson Oco, si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician, si Jimmy Guanzon ang Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, si Cha Buena Obra, siringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na matud kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. PNP PRO5 pinagsyerto ang pag-andam sa Tropical Depression Audit. Vice Governor Imelda Papin nangapudan sa mga kalaban nin disenteng pangangampanya sa Camarines Sur. Padre di pamilya nakaligtas sa pambabadil mientras na kaiba an agom aki kaini sa Banuan kan Calabanga, Camarines Sur. Biktima pinag-akusaran subuot kan nakadulag na suspect na yung nagsumbong sa police in connection sa illegal drug activity kaini. Tulong aldaw na mass vaccination drive duman sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur nagpapadagos. Syudad kan nagapig tanghal bilang overall most competitive component city sa Pilipinas. Sarong pamilya arestados kan pinagsirbing mandamiento de riqueza sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur. Mga sachet kan illegal na droga na recover. RCSP Gidas Team kan Second Albay Provincial Mobile Force Company Albay PPO katupadan sa pagiging lehitimong organisasyon kan huruan Parochial Small Coconut Farmers Organization. Iba pang headlines kan sa tuyang mga bareta. Abuton sang gatos katawo pinaghahaaditan na nagadan sa US tornado. Metro Manila, Luzon, pinagyugyug nin 5.5 na magnitude quake. NTFL-CAC ATL Dynamic Low kan Pilipinas. Yan po ang nagkakapera na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta.
masyerto kan Police Regional Office 5 an preparar kan PNP. Oras na magbago an aagihan kan tropical storm Odette asin tamaan an rehiyon kan Bicol. Tanganing masyerto ang kaligtasan kan lambang namamanwaan asin man komunidad sa posibleng mga pagbaha asin man pagrasay kan mga daga, darakan makusog na pag-uran asin lamasa kan makusog na duros. Tulos man na nagpaluwas nin direktiba si Police Brigadier General Jonel C.S. Tumo ang Regional Director kan PRO 5 mapadapit sa pagbilog kan Reactionary Standby Support Unit o RSSF, Search and Rescue o SAR Team asin man Quick Response Team o QRT na kinababalehan kan mga empleyado kan PRO 5 na iyong mga ngataman asin isasabak para man sa mga rescue operation, clearing operation, relief operation asin iba pa. Ang PNP sa Kabikulan padagos man sa pagmanman sa mga gabus na pantalan tanganing masiguro ang pagsunod sa pinagluwas na kasuguan in connection kan pagsuspindir sa gabus na biyahe asin man pagpapalawod gamit an anuman na klase kan lulunadan pandagat. Ang PRO 5 nakipag-koordinar naman sa gabos na local government unit asin man sa Office of the Civil Defense Regional Office 5 para man sa iba pang mga preparasyon asin inisyatibong gigibohon in connection sa pinaglalauman na bagyo. Ang PNP Bicol nagtitiner nakaantabay 24 oras tanganing magsimbag asin magresponde sa apod na tabang kan namamanwaan sa huma kan papaabuton na bagyo. Nagtaumanin pagirumdom ang PNP sa publiko na temporaryo menteng magtiner na sana sa saindang mga harong sa kasagsagan kan kalamidad. Mientras tanto, nangapudan man indesente asin man high-level na sistema sa pagkampanya sa iyang mga kalaban sa politika si Vice Gobernador Imelda Papin. Ini kasunod naman kan mainit ngunya na rerebayan nin malalanit na tataramon sa mga naglalaban na politiko sa probinsya. Kung saan siya malaban man sa kargong gobernador sa 2022 national and local election. Pigtawanan doon kan Vice Gobernador na ang kaipuhan ngunyan iyo ang pagpresentar nin marhay na plataforma asin padagos na pagtaunin magayon na serbisyo sa namamanwaan. Kaipuhan na igilid na mo na ang mga fake news na minaraot sa kapwa kandidato na daiman pinakikinabangan kan mga botante. Sinabi pa ni Papin na mayo siya nin raot nin buot sa kampo kan mga Villa Fuerte na sa iyang nakaibahan ka nagtalikod na eleksyon asin an sa iyang pagsunad nin kandidatura sa sunod na eleksyon tanganing igwanin pagpilian ang namamanwaan na madaranin pagbabago sa Camarines Sur. Pigkumpirmar pa kan opisyal na si dating Senador Bongbong Marcos an sa iya man na dadarahon na presidente asin igwa siya nin mga adaptaron na kandidato na lambang banwaan saro na digdi sa syudad kan Iriga. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Maswerteng nakaligtas sa kagadanan ang sarong padre di pamilya matapos na paputokan nin badil mientras nakaibaan agom aki kaini sa Barangay San Antonio, Kipayo, Banuan kan Calabanga, Camarines Sur. Ang biktima pinagbistong si Johnny Barrios y Oforto, 34 anyos may agom,
residente kan Zona 3, Barangay San Roque, Banwaan kan Bumbun, Camarines Sur. Base sa report kan Calabanga Municipal Police Station, alas 5:50 nin pagkahapon kan mangyari an pambabadil, mientras na nagahalat na maguntok an makusog na oran sa atubangan kan sarong tsindahan an biktima, asin mag-ina kaini kan biglang uminabot an sospek na si Jovert San Juan, mayor de edad, residente kan Barangay Sabang, Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Sabay bunot kan dai pamaaraman na kalibre kan badil, asin pigpaputukan ang biktima. Marhay na sana asin dai inipig tamaan na marikasman na duminulag asin nakapagtago sa likod kan tsindahan, mientras na ang sospek tulos man na duminulag matapos ang insidente. Napag-araman na ang biktimang si Barrios, dati naman na nadakop sa drug buy-bust operation kan Calabanga PNP, asin sa presenteng nagsasairarom sa probation, mientras na ang sospek kabali sa listahan kan mga drug personality kan sinambitan ng hipatura. Pig-akusaran subuot kan sospek ang biktima na iyong sumbong sa iya sa mga pulis in connection sa illegal kaining aktibidad sa droga. Padagos pa man ang pinagsasagibong hot pursuit operation kan mga autoridad kontra sa nakadalo o nakadulag na sospek. Mientras tanto, nagpapadagos ngunyan na aldaw duman sa Tinambak Central School 1 ang pinagigibong 3-day mass vaccination drive para man sa pediatric and adult population hatod kan Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan Tinambak. Target na mabakunahan sa tulong aldaw na bakunasyon ang 3,000 na residentes sa bilog na banwaan na pigpunan kasuodma pitsa 13 kaining bulan na presente, asin mapadagos pa hasta sa aga Disyembre 15 taon 2021. Sa liwat sa ngaran man kan lokal na gobyerno, ang pagtaong pagpapasalamat sa bilog na personahis kan Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa pagpili sa Banwaan kan Tinambak para man maging resepiente kan sa indama na pinagigibo na vaccination drive. Mantang nagpapasalamat man ang alkalde sa mga namamanuaan na nagpabakuna na, asin sa mga nakapila na mapabakuna pa sana. Hagad man permi ang sa indama na suporta asin man kooperasyon tanganing maabot na ang herd immunity sa sinambitan ng banwaan. Pigtanghal bilang overall most competitive component city sa Pilipinas ang siyudad kan Naga. Sigun sa pahayag ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, number 1 sa enterong Pilipinas balon ang higos saro-saro na pigrealisar ang mga promesa asin panuga sa mga taga-Naga. An mas magin mauswag asin man mas maugma ang Naga. Truth behold sa iniman an pig-aksyonan ang mga kahagadan kan naggenyos asin man mga komunidad asin na nagtaong solusyon sa mga problemang pig-atubang kan syudad asin man kan mga taga-Naga. Magpuon sa mga surunod-sunod na bagyo hasta sa pandemyang pig-atubang ngunyan. Sigon ki Mayor Nelson Ligacion, dakulaon ang Diyos mabalos sa gabos na mga departamento na pamayokan Naga City Hall, mga empleyado asin man sa gabos na contributors for doing a job well done. Murog sa gabos ang sincero man na pagpapasalamat
sa padangat niyang mga taga-syudad kan Naga sa pag-ibasa sa iya sa dalan Pasiringon sa mas mauswag asin man mas maugmang Naga. An sa indaman na suporta asin pagpadangat bilang ama kan syudad, iyo an saro sa kusog asin man inspirasyon tanganing mas maghigos pa asin mas magin matibay pa sa iyang trabaho tanganing mapakarahay an Naga asin an buhay kan lambang na mamanwaan. Kan mga nagtalikod na taon an naging performance kan Naga kan taon 2020 fourth current administration asin man kan 2019 ikawalo sa nagtalikod na administrasyon asin kan 2018 ikadua sa nagtalikod man na administrasyon. Mientras tantong top 1 ang syudad kan Naga sa infrastructure, top 2 sa economic dynamism, top 3 in government efficiency, asin man top 3 in resiliency kan taon 2020 competitiveness summit. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, sarong pamilya ang nagka-ararestar sa pinagserbing search warrant operation duman sa Banwan kan Pasakaw, Camarines Sur, asin man mga nagkakurahan ini nin sachet kan illegal na droga. Alas 5:56 nin pagkaaga kasubaggo ngunya na Disyembre 14 taon 2021 duman sa Zona 4 Santa Rosa del Sur sa Banwaan kan Pasakaw, Camarines Sur. An anom na suspect ini pinagbistong sinda Jelly Rainera y Alano 74 anyos LSI, Salud Rainera y Acosta, 73 años, LSI. Noe Rainera y Acosta, 48 años, LSI. Nelson Rainera y Acosta, 42 años, LSI. Angel Rainera y Acosta Jr., LSI. Asinman Valentin Rainera y Acosta, HBT. O High Value Target, 45 anyos, miyembro kan bilog na pamilya, asin man gabos residente kan Zona 4, Santa Rosa del Sur, sa Banwaan kan Pasakaw, Camarines Sur. Ang pagkakarestar kan na sinambitan ng anom na suspect, ininin huliman sa pinagsarong pwersa kan Pasakaw Municipal Police Station, asin man kan 1st Provincial Mobile Force Company, 3rd Platoon o gabos kan Camarines Sur PPO na pinag-implementar ang pagserbi kan mandamiento de riqueza numerado 8 sa pagbayular kan Republic Act 9165 na pinag-issue ni Honorable Jose Agua Lada III, presiding judge kan Municipal Trial Court sa sinambitan ng Banwaan, petsado Disyembre 13 kaining presenteng taon na nagresulta sa pagkakarestar kan sinambitan ng mga sospek. Nakonpiskar durante sa sinambitan ng operasyon, iyo ang siyam na pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na may pinagsususpitsara na shabu, asin man mga drug paraphernalia. Sa presente ang sinambitan ng mga sospek, asin man ang mga nagkakoronpiskar na pidaso kan mga ebidensya, pinagdaratulos sa Pasakaw Municipal Police Station
para man sa magkakanigong disposisyon. Maray na hapon ki Gemini Prestado Bungay Salva with BB Blue and Juliet Saliente Giorgio. Saro kan legal asin man lehitimong organisasyon sa Gunyan Anhuruan Parochial Small Coconut Farmers Organization matapos ining iorganisar kan Retold Community Support Program Geographically Isolated Areas o RCSP gidas team kan Second Albay Provincial Mobile Force Company. Sa pangingenot ni Police Lieutenant Brian M. Falyan na direktang pigsusuperbisyonan kan sa indaman na Force Commander na si Police Lieutenant Colonel Dennis Balya na sa irarom kan pamamayo ni Police Colonel Attorney Arnold C. Santiago, Provincial Director kan Albay PPO. Ang sinambitan ng grupo binilog kan aboton sa puko mas o menos 200 na mga nagtatanom nin puon kanyog duman sa Barangay Huruan, Sugod, Bares, Misibes, asin man may nonong gabos sa munisipyo kan Tiwi Albay asin Matyaga na pinagtipon asin tinabangan kan grupo ni Police Lieutenant Falyan tanganing makakuanin mga legal na dokumento hasta sa matrayong puninda ining maiparehestro sa Department of Labor and Employment o DOLE kanakaaging Nobyembre 26 kaining presenting taon bilang Huruan Parochial Small Coconut Farmers Organization. Ang pagiging lehitimong organisasyon kan mga nagtatanom kan puon kanyog sa mga sinambitan ng barangay maserbing kusog asin man inspirasyon sa grupo tanganing urog pa kaining pagtibayon asin man maipautob sa indaman na katuyuhan na mapakarhay asin magkaigwa nin sistema ang sa indaman na pagtatanom. Magiging liabi man ini tanganing mas marikas sinda na makahagad nin tabang sa gobyerno para man sa mas ikakauswag kan sa indaman na organisasyon. Patunay na ang kapulisan bako sana ang pinaglalauman sa pagpamamantiner kan na karahayan asin man katuninungan kundi sinda ang liabi paman para sa pagbabago asin man kauswagan urog na sa mga tawong mas urug na nangangaipuhan. Mientras tanto, pigkakarkuluman na aboton sa sanggatos katawo ang pinagahaditan na nagadan matapos man na maglamasa ang sarong makusog na tornado o buhawi duman sa Estados Unidos. Base sa report sa Kentucky, sana posibleng uminabot sa 80 ang gadan asin pinaglalauman na malampas pa sa sanggatos ang nagadan. Apwera sa Kentucky, ipinagreport man na may 18 state ang nadistroso sa itinutokdo kan Amerika na pinakamakusog na tornado sa istorya kan sa indaman na nasyon. Mientras man na pinagsusurat ang baretang ini, mayo pa manin opisyal na bilang ang gobyerno kan Kentucky kon pira ang nagadan sa paglamasa. Mayo man na Pilipino ang ipinagreport na nadamay sa sinambitan ng trahedya. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Maray na hapon na sana ki Don G. Llanes asin man ki Jose Barcela. Nakaibahan ta sa lado technical si Jimson Oco, yaon man si Engineer Abilindon Toralio an sa tuyang Chief Technician. Si Jimmy Guanzon duman sa an sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Maray na hapon man ki Miriam Pisimo asin man si Madam Alicia Malonda Nyera. Yaon naman ang masunod sa sakuya si Kagawad Elma de Lima-Gaspi.
Si Cha Buena Obra, siringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong